Саламатсыз қалайсыздар? Вау, не деген көп адамдар. Көңілге керемет қоя. Үшінші жыл осында үлкен сахнада сіздердің алдарыңызда өнер көрсетейін деп жатырмын, шынымды айтсам. Өте-өте қуаныштымын сіздерге, әрқайсыларыңызға үлкен алғысымды білдіргім келеді және де Гәкку жасасы! Енді дәл осы сәтті ерекше етіп өткізу үшін әрқайсыларыңыз ұялы телефондарыңызды алып, шамдарды жағалайық. Бірге болайық, бір-бірімізге керемет көңіл күй сыйлайық. Бірге ән айтамыз ғой, а? Естілмейді Алматы! Кеттік сіздердің сүйіп тыңдайтын әндеріңіз. Қиын-оңай. Енді не десең де сенің сөздерің естілмейді. Сенен алысқа кетсем де болған саған сенді мені естісің деп жанды түртіп ән салым ойыннан қол босамай мені ұмытқан кезде әдемі көздеріңді бәрі өзгерді бізде мейлі енді жолдарымыз тым бөле ақ сірек пен көк сірек саған мені